Tara, ano pa itong birado. Kuma naman tao lechon. Itong Christmas, New Year, puro na tag-karne. Kanina punta. Kalabasa. Dayon na talong na lubok sa tawagan eh. Dayon tanatog tuna. Wala na. Luto na, sold na. Then prito taon niya. Sa wala to nirito, wala na. Pwede na ni. Panayapon.